Ҫак кунсенче чӑвашсен паллӑ артисчӗ, режиссерӗ Андриян Павлов ҫуралнӑранпа 70 ҫул ҫитрӗ. Юбилейра Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче чысларӗҫ. Шуршӑл ачи Андриян ӳссен артист пуласса ял-йышӗ тахҫанах пӗлнӗ. Хӑйне вара ҫӳл тӳпе илӗртнӗ. Вӗҫевҫӗ пулас ӗмӗт ахальтен ҫуралман пуль. Унӑн хреснашшӗ мухтавлӑ ентешӗмӗр Андриян Николаев летчик-космонавт-ҫке. Анчах пурнӑҫ пӗр тикӗс килмест. Летчиксен шкулне вӗренме кӗме экзамен парас чух каччӑ аллине хуҫнӑ. Ҫак пӑтӑрмах вара Андриянӑн ӗмӗтне хуҫсах пӑрахнӑ. Шӑп ҫав ҫулхине Ленинградри театр училищинче чӑваш студийӗ валли ҫамрӑксене пуҫтарнӑ. Ҫавӑнтанпа Андриян Павлов сцена ҫинче. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӗрлӗ ҫулсенче вуншар сӑнара уҫса панӑ вӑл. Питӗ лайӑх сӑнарсем вылярӗ. Халӑх юратнӑ сӑнарсене вылярӗ вӑл. Уйрӑмах юнлӑ туйри каччӑ сӑнарӗ мана пӗрле ӗҫленӗ каҫа асра юлнӑ пек туйӑнать. Пӗрле нумай спектакльсене. Кайран хӑйӗн ҫав хастарлӑхӗпех пуль ӗнтӗ ҫителӗксӗр пек туйӑнчӗ пулмалла ӑна режиссер ӗҫне вӗренме кӑмӑл турӗ. Режиссер пулса Андриян Павлов вуншар спектакль лартнӑ. Юнлӑ туйра пӗрле вылянине ытти артистсем паян та час-часах аса илеҫҫӗ. Ӑна Шупашкарта кӑна мар, Мускавра, Ленинградра, ытти хуласемпе ялсенче темиҫе ҫул кӑтартнӑ. Сана пуҫ кӑшӑлӗ питӗ килӗшет. Хӑвӑртрах чиркӗве каяр. Васкатӑн-и? Ҫапла. Санпа пӗр пӗччен пуласшӑн. Сан куҫусене кӑна курасшӑн. Эпӗ те ҫакӑн ӳтпех ҫунатӑп. Андриян Павловӑн паянхи ӗмӗчӗ вара ӗмӗрех театрпа пуласси. Кунта ӑна хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ, яланах кӗтеҫҫӗ. Артистсем те, куракансем те. Хӑй вӗсене чунтан кӑмӑлланӑ пекех. Ҫак туйӑма ҫитерме вара ытлашши сӑмах ваклани кирлех те мар. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков.